بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, ал-мудуд бохуш долчу дакъах хьалхара дакъа дуьйцур ду, иншааллахӀ. Мудуд бохург аз узуш дешар дара-кх вай, аз узуш дешар бохург мудуд. Цара аз мудудашах хьалхара дакъа ал-мадду тӀабиӀий бохург ду. Гуттара а лер йолу мад, аз узуш гуттара а долуш йолу мад аз узур бохург. Обычный мад олу цунах гӀазкхийн мад даьккхича. Хьалхара дакъа ду хӀара хӀинца. هو иза, хӀун ду и мад тӀабиӀий боху? هو الذي, и ду иза, الذي لا يتكلف القارئ بمده. Иза ду и боху цо, и доьшуш верг вуй, Къуръан доьшуш верг, Къуръан доьшуш цо шена хало а ца еш ду, кӀорге а ца воьдуш, بمده, озадарца. Цунна хало ца хуьлуш дерг ду и боху цо. ولا يظهر معنى للكلمة إلا به, гуча ца долу боху маьӀна, дашан маьӀна гуча ца долу боху, ахьа и озийчий бен, цуьнций бен боху, и озийчий бен боху ду иза. ويمد حركتين, ши хьаьрк барамехь озадеш ду иза. مثاله, цуьнан мисал: قال يقول قيلا. ХӀинца ахьа къала аьлча маьӀна хьан ца долу боху, къала аьлла, ахьа оза ца дича маьӀна хьан долуш дац цуьнан. ХӀинца кхузахь алиф ду, къала аьлла алиф ду, якъулу бохучохь вав ду, къийла бохучохь я ду. Цундела ахьа оза дича хьан долу иза, оза ца дича маьӀна хьан ца долу. Къала аьлча цхьа а маьӀна ца долу, къала аьлча цо элира олу маьӀна долу. Якъулу аьлча цо олу, къийла аьлча олучо аьлла боху ду иза. Иштта иза алиф, вав, я, кхо элп ду-кх уьш, хьарфул мад дуй вай. Алифи, вави, яи ду. Шен тӀехь хӀамза ца деъча, я сукун ца деъча, я ташдид ца деъча. ТӀаккха кхечу кепара оза деза ду иза. Кхузахь сукун да, просто кхузахь къаьстина хӀун ду кхузахь? Вав ду, алиф ду, я ду, цу тӀехь лам деана, ткъа хӀамза дац, сукун дац, я ташдид дац. Цундела ши хьаьрк барамехь оза до вай иза. Ши хьаьрк боху дуьйцур ду вай. وهناك, цигахь ду боху, أحرف من فواتح السور, сураташ, Къуръан сураташ дӀадолуш заманчохь юьхьангашкахь, дӀадолуш заманчохь боху ду, дӀадолуш меттигаш ю, уьш ю боху цо, цигахь элпаш ду боху цо дӀадолуш. تمد مدا طبيعيا, иштта мад тӀабиӀий, обычно гуттар йолуш мад оза деш. وتختم, шаьш дӀа а дерзадеш, чекхдоккхуш, بهمزة, хӀамзатца чекхдоккхуш. وهي, уьш а, وهي, и хӀун ду, وهي, и элпаш а боху цо, أحرف حي طهر бохуш долу элпаш ду боху, оцу чохь ду уьш. حي طهر бохуш долу дош дуй, хӀара пхи элп ду-кх уьш, حاء، ياء، طاء، هاء، راء боху, и пхи элп ду. И пхи элп ду боху. И Къуръан сураташ дӀадолуш заманчохь, оцу сураташ хьалха хуьлу хьуна уьш боху цо. Уьш иштта дагӀахь, уьш ши хьаьрк барамехь озор ду вай. Масала, кхузахь مثاله, цуьнан мисал, ТӀохӀа бохуш, сурат ТӀохӀа дуй цу тӀехь? ТӀохӀа ду. ТӀохӀа, цигахь алиф дац тӀехь, я хӀан тӀехь алиф дац, делахь иза ши хьаьрк барамехь озо деза, долуш санна. ТӀохӀа аьлла деза. فالمد, аз озош ди мад, على كلا الحرفين, шина элпангахь, يمد حركتين, ши хьаьрк барамехь озо до хьуна боху цо. ХӀинца ملاحظة, тидаме эцар. كلمة أنا бохуш долу дош дуй, أنا, алиф ма дуй цигахь, гой шу, أنا аьлла. Делахь аса алиф тӀехь лаьттача, аса тӀехь долу хьарф, аса тӀехь лаьттача сукун хуьлуш, горга хӀума хуьлуш лаьттача Къуръан тӀехь. Иза хӀун боху ду, и сукун ма-гӀанехь алиф ца доьшу боху дуй. Вай сакататаш до, саца везаш долу элпаш дийцара вай, алиф ца доьшуш долу элпаш дийцара вай хьалха. Цундела кхузахь оза ца до хьан иза. أنا ца олу, أنا олу. تلفظ, и доьшу хьуна боху, أنا аьлла доьшу хьуна иза боху цо. أنا. ولا يجوز مدها, оза дан ца мега хьуна боху цо, في القرآن, Къуръан тӀехь, إطلاقا, цкъа а ца мега хьуна боху цо, оза дан ца мега иза. أنا аьлла ца олу, أنا олий доьшу хьан иза. مثاله, цуьнан мисал, кхуза Къуръан тӀехь, суратул Кахф тӀехь ду, къара, 34-гӀа аят ду иза. أنا أكثر منك مالا аьлла. أنا, гой шу, أنا аьлла доьшу кхузахь. أنا, أنا ца олу. Иштта алиф ца доьшу аьлла чу иза. إن تعريف الحركة, и хьарака ши хьаьрк барамехь олу-кх вайн, ши хьаьрк барамехь, кхо хьаьрк, диъ хьаьрк барамехь. И хьарака боху, и меттахдалар, меттахдаккхар боху, и маьӀна хӀун ду хьарака? Озар бохучун, и хьарака боху, меттахдалар бохучун таӀриф довзуьйтур дуьйцуш вара хӀинца. هي иза بمقدار ما يقبض الإنسان, адамо тӀекъовлуш долу барам бу и боху цо. Барамца, иштта барамца, على أصبعه, шен пӀелгаш дуй, иштта тӀекъовлу цо, أو يبسطها, я даржадо цо, дӀадоссо цо уьш боху цо. ДӀадассар барам бу и боху цо. بحالة وسطى، بحالة وسطى, юккъера хьолаца, юккъера хьолаца, сиха ца луш, дукха сиха ца луш, меллаша, аш юккъера барамехь хьадосса-кх элпаш, пӀелгаш, я дӀакъовла хьайн пӀелгаш, и цунах хьарака олу. ХӀинца قال хьадосса хьан иза. قال, юккъера барамехь хьадоссуш хилча, иштта и алар, и боху цо, и пӀелгаш иштта, قال аьлла, пӀелгаш дӀакъовлуш мухӀар дара, я хьадоссуш хилча. Иштта и барам бу боху цо иза. ХӀинца Къуръан тӀехь меттигехь гойту шуна ТӀохӀа боху, масала, меттиге хьажал. Козигахь а, Къуръан долуш зама, сураш долуш заманчохь хуьлу шуна иштта. И пхи элп дарий вай дийцина, хьайюн, тӀахӀур бохуш даш чохь долу пхи элп. И пхи элп хьайюн, тӀо цигахь алиф дац, тӀехьа хӀа, тӀехьа хӀума дац делахь, и доьшуш муха доьшур ду? ТӀо, хӀа, ши хьаьрк барамехь доьшур ду. И ала гӀерташ ву иза. Ши хьаьрк барамехь доьшур ду. Масала, меттигехь хьажал. Ясин бохучигахьа, я ду, хьажа, я Ӏаьржа дуй. Цигахьа я са ду дуй, я е син. ТӀаккха муха доьшур ду? Я аьлла узур деза, я, ши хьаьрк барамехь. Я, син аьлла. Син боху гамма ялх хьаьрк барамехь узур деза. Ца узур, са долуш лазим, мад лазим ю цигахь ерг. Син аьлча. Цхьана элп чохь я мад деана, соьлчу заманчохь иштта деша деза иза. Цу тӀехь билгалъяьккхина волчу хьажа, иштта тӀехь билгалъяьккхина, иштта и сиз долуш, дегина олу цунах, элп, дегина аьлла, элп долуш, хӀара элп цӀий хуьлу шуна иштта Къуръан тӀехь. Амма я, гош, и Ӏаьржа ду. Я, и ши хьаьрк барамехь узур деза муха хуур ду аьлча, дера хуур ду. Муьлхха а сурат тӀехь хьадиллича, тадолу сураташка и нагахь санна и пхи, вай дийцина долу пхи элп хуьлий? Хьай, хьаи, яи, тӀо, хӀа, ро, и пхи элп хуьлий? ТӀаккха вай и ши хьаьрк барамехь бен узур дац. Ясин, я, дукха хьала узур дац вай иза. И ала гӀерташ ву иза. АллахӀ Дала тавфикъ дойла шуна, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.